Excellency Zhang Qingwei, representing China, and the Right Honorable Kavaye Gijibril, representing Paul Biya. They will be cutting this ribbon together. Tout à fait. Donc, ce symbolique sera coupé par le très honorable Kavaye Gijibril, représentant personnel du président de la République, M. Paul Biya, à cette cérémonie, ainsi qu'avec son Excellence Zhang Qingwei, who is flanked by the Vice President of the Senate, Professor Robert Nkili, the coordinator of the follow-up committee, Honorable Theodore Dato, the Prime Minister, Head of Government, Joseph John Goethe, and the President of the Constitutional Council, Clément. Et c'est fait, coupure du ruban symbolique. Désormais, le Cameroun va donc pouvoir jouir totalement de ce joyau architectural. Il est crucial, Estakima, que nous veillions tous ensemble à préserver la qualité de ce patrimoine pour le bien du travail des députés et pour celui des générations futures. And the guided tour will begin at this moment. The first stop will be at the lobby, which leads to the 758-seater House chamber, which we should indicate that experienced a number of modifications, Clarice, because you know at the onset it had to be a 400-seater House chamber, yes, and then later on moved to 500 for lawmakers and members of the judiciary, members of the Supreme Court, in cases where the president will have to take the oath taking. But then, including the public gallery, it is in all 758 sitting places. Tout à fait, Estakimo. Et donc, petit à petit, nous tendons vers la fin de cette cérémonie. Et il faut dire que ce palais ne se contente pas d'être un bâtiment. Il retrace également l'histoire du parlementarisme camerounais et fait la fierté de notre nation. Il est conçu pour être un lieu convivial, propice aux échanges et à la collaboration. Et il faut souligner que le bois, les matériaux utilisés ici pour sa construction sont des matériaux camerounais, ce qui renforce notre identité nationale et notre patrimoine. Donc ce palais va non seulement améliorer la qualité de vie des parlementaires, mais également augmenter leur performance. Il offre des infrastructures modernes qui faciliteront le travail et favoriseront un environnement propice à l'élaboration des lois pour le bien-être de notre population. The visit to the House Chamber and the other parts of this new edifice, which constitute 4 committee halls, 1,000 capacity banquet hall, offices for members of the Bureau. That is important to note. All the members of the Bureau, the Speaker, les membres du bureau ont the Speaker, the Senior Deputy Speaker, the Questors, the Secretaries, tous les secrétaires du bureau, tous les membres du bureau en tout cas ont chacun un bureau confortable dans cette nouvelle structure. Au niveau de ce bâtiment qui abrite le nouvel hémicycle, nous avons donc 2 autres étages. Les étages où sont logées les salles de commission et les bureaux des hauts responsables de cette auguste chambre. It is a testimony of the win-win relations between Cameroon and China, relations that would soon be lasting 6 decades. And the witnesses here today cut from across all spheres of life, Clarice, because we had not only lawmakers from the National Assembly and the Senate, we had members of the diplomatic corps, but also traditional rulers, which we should remember that we're here to do the blessing of this site during the laying of the foundation stone. It is definitely true that we can't start anything without calling on our ancestors, and we have all the traditional rulers of Ufundi and beyond who were here when this project started
tripartites who gave their blessings that no accidents, no deaths, and no regression will occur on this site. Today, it stands tall. We have offices, we have a 1,500 capacity parking lot, but also we have the former National Assembly House Chamber that is standing today as a museum. But not only a museum, yes, not only a museum, but that former House Chamber will be used in the course of subsequent sessions to organize seminars, because our listeners and our viewers ought to know that this new House Chamber that is being inaugurated today as part of the structure will be dedicated only for lawmakers. So if you are not a parliamentarian, you won't be sitting in there. Pas la peine de venir. Et c'est l'occasion pour nous tous ici et pour toute l'équipe ici coordonnée par Ferdinand Omba, le réalisateur de ce programme, et pour l'ensemble des personnels de la CRTV déployés ici. C'est l'occasion pour nous de magnifier la vision futuriste de la grandeur du Cameroun, du chef de l'État, son Excellence M. Paul Biya, qui a tenu à doter l'Assemblée nationale d'un joyau à même de remplir toutes les conditions nécessaires au rendement optimal de cette institution. Sur ce, merci d'avoir regardé et écouté. À vous l'antenne, Charles. Thank you, Clarisse Tang. Thank you, Esther Kima. Clarisse, I hope you were decorated. I will see you very soon in Balatu. If that was the case, I didn't get all the names read because I know you have been covering Parliament for a very long time. And from